Dálach Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge I mBéal Feirste ag an deireadh seachtaine. Is olchranú blian túla in dhéanaan an agriocht a gcuid planana don bhliain atá le teacht. Go bunaach leis an Ard-Fheis Chonradh na críomhathe na buil ar fad le céile ó cion na tíre agus thar agus bíam a géantú go dtéan chláir a bre go dtéan na tosaíachtaí go dtéan rudí a bháil a bhaint amach anta bhliain amach roin. Bíam a pléile na húdaríos atá ag pléile rudí an ús chorthaíach feicalaach na Gaeilge, deanam a dtíreadh níos muoine a chur fáil do grúpaí pobl atá gobar son na Gaeilge, do grúpaí atá gobar le críaltarach na Gaeilge, agus cumáile sin deanam a dtíreadh brú a chur maidir a reachtaíach leidir. Sé an Gaeilge in éan aontaithe éan nua a thógáildas na gluúinte atá le teacht téime na bliana seo, agus cuireadh spás ar fáil don ghlúan óg le gur féidir lo a bheith ag sprí le linn na Ard-Fheise. So seo ar fáil just spás máidine séamh socialta is féidir le tealaí a tuag freastal an Ard-Fheis nó tealaí ó mBéal Feirste a bhfuil Gaeilge acu teachtaí céile spás socialta agus jazz a get bh sugar ag sprí a bheith agin. Sé seo an chéad ó go raibh an Ard-Fheis siúil mBéal Feirste ó 1996 ann. Agus tásúlaigh pobal na féile teacht le chéile a rís an bblion se chuin le tuile lé a dhéanamh ar an Gaeilge agus chun chéileora a dhéanamh orthu. Áine Nuacht Ard-Fheis Chonradh, mBéal Feirste.